i bas aku selain Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erbakti i bas gereja, kataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 18 Februari 2024, berita sakit man kerina perpulungen, maka sangana irawat i rumah PHC Surabaya, turang tah seninanta Bapak Agung Surbakti. Erkiteken enggo ilakoken operasi bypass jantung bas tanggal 15 Februari si lewat. Sementara di masa pemulihan, keluarga mindo gelah lebe ibesuk, sebab sangana gelah cukup istirahat i rumah sakit. Mari ras sitotoken gelah turangta ras seninanta enda lampas madan. Berikutna, sidang majelis runggun. Ipebeteken man kerina perpulungen maka sidang majelis runggun ilaksanaken wari enda, Minggu 18 Februari 2024, jam 5 sore, baba ibadah pembuka pertua Bapak Alvin Giring. Kebaktin ngapul-ngapuli. Pebeteken man kerina perpulungen maka kebaktin ngapul-ngapuli keluarga Bapak Agatha Sitepu akan ilaksanaken i bas wari Senin, tanggal 19 Februari 2024, jam 18.30 WIB, gereja kita ini. Persembahan perpuluhen enggo ialoken persembahan perpuluhen buena empat amplop, ras totalna 3 juta rupiah. Bage pe persembahan ucapan syukur i bas keluarga Pertua Emeritus Nande Suryani Purba, buena 5 juta 500, erkiteken acara penguburen Surono Purba erdalan alu mehuli ras keluarga pe sehat-sehat. Anggota perpulungenta si berulang tahun i bas minggu enda lit lima kalak. Majelis ras jemaat ngataken selamat wari ulang tahun. Bere momo, turang ras senina i bas kegeluhenta melala perbeben si jadi. Perbeben e megati igejapken tempa lebih kuasa kengasupen manusia. I bas manusia ndarami ingan guna nuriken perbebenna si iarapkenna jadi penampat man bana. Janah lit ka deba si lanai ietehna uja ingan nuriken perbebenna e. I bas Minggu Invocavit enda, iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepiceten ukur ras perbeben geluhta, sebab Ia erpadan ngaloi kalak si erlebuh man baNa. Mari, undang kam perpulungen banci tedis. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 113, bait pemena ras peduaken. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e, medak aku nduari daging bugis pe, sanga tunduh aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Gegeni dagingku ipesuang Kam. Kuda I bas gelar Dibata Bapa, si ndengkehken pingko-pingko manusia, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi ingan manusia nuri-nuri, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia erlebuh man Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tupung warina aku erlebuh man bandu, o Dibata, surut imbang-imbangku kerina, sabap tek aku maka Kam kap ras aku. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata arah Kitab Ende-enda 205, ipandu song. Banci kam kundul. Pujin man Dibata. Dibata kap si mada kuasa, kawal manusia. Ia kap Tuhan si meganjangna. Dibata kap ingan manusia erlebuh. Dibata ngaloi manusia si erlebuh man baNa. Inget kerna perbahanen Tuhan si mbelin, Dibata arah Kitab Ende-enda 100. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia nge Raja i sasina. kuasaNa, maka bujur nge Dibata man pujin. Nai-nai nari genduari seh pagin, ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin, ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Pengakun kerna kinikosen manusia. Megati kerna perbeben geluh erbahanca manusia kote i bas kegeluhenna. Turah erbage-bage kebiaren ras kearun ate, ia lanai ieteh tumbuh. I bas beratna baban geluhna, idarami manusia me ingan nuriken I bas ngelakoken si mehuli e, gati lit kalak si rukur ilat, erpekat janah erbahan siding kempak kalak si nehken kebenaran. Bas paksa teneng, marilah sisehken pingko-pingkonta man Dibata, paksa teneng. Mari tole sisehken pemindonta. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, seh aku ngadep man bandu. Teguhlah min aku i bas dalan ni geluhku, la ula celus nahengku. Engkahken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atan bas kiniulin. Kam, Yesus Tuhanku, Sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terkingen i bas adep-adepenndu, kerina salah lepakku. Dengkehken sorangku erlabu, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atam bas kiniulin. Perpulungen iundang kami. Padan Dibata kerna pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erlebuh man Dibata. Kalak si engkelengi Aku, kelengi kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, kawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia, dingen si pemuliaken. Mari sipuji Tuhan si enggo mpegegehi kita. Ukurta ngikutken Yesus e, si gelem la pedana, tutus ateta pe. Ia tentinta pe, ban ia penalamen kesusahen i doni, talu ibanna pe. Pertibi enda masa isina kerina pe. Enggo ndeher kedungenna, paksana sema pe. Tujuhna kerina min ku surga rumah Bapa. I je me ingan senang ras Tuhan lalap je. Pulungen banci kam kundul. Genduari seh kita ku oge Kata Dibata bagi pemena. Buat bas kitab Hakim-Hakim ayat 10, Hakim-Hakim 10 ayat 6 seh 18. Bangsa Israel erbahan dosa denga man Tuhan alu nembah man Baal ras Astarte. Bage pe man dibata-dibata Siria, Sidon, Moap, Amon ras Pilistin. Tadingkenna Tuhan, janah ngadi ia nembah man baNa. E maka merawa Tuhan man bangsa Israel, janah ipelepasNa bangsa Pilisti ras bangsa Amon kuasaisa. 18 tahun dekahna bangsa Pilisti ras Amon nindih ras ngayak-ngayak bangsa Israel si ringan i negeri bangsa Amori, timur Lau Jordan i Gilead. Bangsa Amon pe ngepari Lau Jordan merangi suku Juda, Benjamin ras Epraim. Israel lit i bas kiniseran si mbelin. E maka erlebuh bangsa Israel ku Tuhan nina, "Enggo kami erdosa man baNdu. Teken itadingken kami Kam, Dibata kami, janah isembah kami Baal." Ibereken Tuhan jabapen enda, "Bangsa Mesir, bangsa Amori, bangsa Amon, bangsa Pilistin, bangsa Sidon, bangsa Amalek, ras bangsa Maoni dedeh kam i bas paksa si lepas. E maka erlebuh kam man bangKu. La kin kam Kuselamatken i bas kalak e nari? Tapi itadingkenndu ka Aku janah nembah man dibata-dibata. E maka tetap nge ateKu lanai mulahi kam. Oh, lebuh dibata-dibata si enggo ipilih. Suruh ia mulahi kam katawari kam i bas kiniseran." Tapi nina bangsa Israel man Tuhan, "Kami enggo erdosa. Bahanlah kai atendu. Saja ngenca ngarap kami gelah ibebaskenndu kami genduari." E maka iambekkenna dibata-dibata si deban, jenari isembahna Tuhan. Maka lanai tahan Tuhan ngidah kiniseran Israel. Kenca bage, sikap tentara bangsa Amon ku peperangan, janah erkemah ia i Gilead. Bangsa Israel pulung janah erkemah i kuta Mispa. Jah nina bangsa Israel ras pemimpin sapih-sapih, "Ise pang arah lebe ngelawan bangsa Amon, ia jadi pemimpin kerina kalak si ringan." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Bapa si ni Surga, kataken bas Minggu Pasion kedua, lebuh. Bagaimana kami tahu, Tuhan, bahwa kami tidak apa-apa. Pasion kedua. Kami, bagaimana kami Firman Tuhan yang menjadi renungan kita dalam minggu ini, Pasion kedua, mari kita buka dalam kitab Matius 29 sampai dengan Firman Tuhan yang menjadi renungan kita pada Minggu Pasion yang kedua, yang diambil dalam kitab Matius pasal 20 ayat 29 dan ayat yang ke-30. Ipepalem Jesus dua kalak pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ikutken. Tepi dalan ibentasi Jesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem me ia, tapi reh gangna ia erlebuh, nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai atendu kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina, rikut ras anak-anak kami si kelengi kami. Minggu Pasion kedua berbicara tentang bagaimana kita meminta pertolongan, perkuah ate Tuhan. Jadi, kata minta pertolongan erlebuh, bage. Bagaimana kita melihat bahwa di dalam skop kehidupan kita, ternyata kita tidak kuat. Ketidakmampuan kita untuk menjalani atau melakukan kehidupan. Sampai terkadang kita juga melihat hidup kita ternyata kayaknya sudah mentok ini, gini. Kayaknya aku tidak mampu lagi. Bahkan aku sudah putus asa gitu. Segala cara dengan pemikiran kita, kita sudah buat. Dengan sistem ini, dengan cara ini, dengan segala ini. Tapi segala cara hasilnya juga nonsen, nol. Nggak ada hasilnya. Nggak ada yang kita dapatkan di dalam kita menjalani kehidupan. Yang kita dapatkan hanya, bahasa Karno, kelsehen. Sudah, adi kalak Karo ngata, enggo kelsehen aku. Ketidakberdayaan. Tidak ada lagi kekuatan. Yang hanya ada tinggal doa. E maka, i bas Minggu Pasion kedua enda, nuriken man banta bagaimana kita meminta pertolongan daripada Tuhan. Bangsa Israel i bas bahan ogenta si pertama i bas kitab Hakim-hakim juga, i ja bangsa Israel erlebuh man Tuhan. 18 tahun dekahna, bangsa Israel di bawah tekanan bangsa Filisti ras Amon. Memang bangsa Israel selalu jatuh bangun hidup dalam Tuhan, ya. Sewaktu bangsa ini hidup dalam Tuhan, bangsa Israel diberkati Tuhan. Tetapi sewaktu mereka mengandalkan kekuatan atau allah-allah lain, Allah meninggalkan mereka dan Allah memberikan hukuman di mana bangsa-bangsa sekitarnya akan menghancurkan bangsa Israel. 18 tahun bangsa Israel dijajah oleh bangsa Filistin dan bangsa Amon. Ngandung bangsa enda. Di dalam tindasan, di dalam penderitaan, karena dia meninggalkan Allah. Dia menjerit, dia minta pertolongan. Tetapi sewaktu Allah melihat hanya dia meminta pertolongan tanpa berubah sikap, Allah belum menolong mereka. Sewaktu hanya mulutnya yang berkata, "Tuhan, tolong kami, Tuhan, sampati kami," tetapi tidak ada perubahan yang signifikan dalam hidup bangsa itu, Allah belum turun tangan. Tetapi sewaktu bangsa Israel berbalik kepada Allah dan meninggalkan allah-allah lain, karena Allah juga berkata, "Ya, mintalah pertolongan kepada allah-allah yang kau sembah. Coba, pindo gegeh," me bage nina ndai bas kitab Hagai. "Pindo penampat man dibata-dibata si deban." Allah berperkara, "Apakah kau tahu bahwa engkau sewaktu hidup bersama Aku, engkau hidup di dalam berkat. Tetapi sewaktu engkau hidup di luar Aku, engkau akan mendapatkan kesusahan." Itu berbanding terbalik yang Tuhan katakan kepada bangsanya. Gelah iangka bangsa e, supaya bangsa ini mengerti bagaimana hidup dalam pimpinan Tuhan. Bagaimana hidup di luar Tuhan. Tetapi bangsa ini berbalik kembali kepada Tuhan. Bukan hanya perkataan minta kekuatan, tetapi di dalam hidup bangsa ini berbalik untuk menyembah Tuhan. Sehingga Tuhan menolong bangsa Israel keluar dari tekanan bangsa Filistin dan bangsa Amon. Dan juga kita bisa melihat, mendengar dari renungan firman Tuhan, bagaimana dua orang buta yang minta pertolongan daripada Tuhan Yesus. Kai nina kalak pentang ndai? "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu. Ya Tuhan, Anak Daud, kasihanilah kami." Tapi apa? Banyak orang yang mendengar penderkuh dua kalak pentang ndai. Tetapi orang-orang banyak tidak kasihan terhadap dua orang buta tadi. Malah memarahi. "Isinikken min, bage. Erkailah kam ngerana njerit-njerit. Diam." Orang bising terhadap teriakannya. Orang terganggu terhadap apa yang dikatakan dua orang buta. Tetapi apa yang terjadi dalam kehidupan orang buta tadi? Dia tidak terkontaminasi, dia tidak mau dihalangi oleh perkataan orang lain. Karena dia tahu, sewaktu dia mendengarkan ocehan itu, dia akan menjadi lemah. Dan apa yang dia inginkan tidak akan terkabul. Dia tetap berteriak. Semakin dilarang, semakin dia, "Oh Tuhan, Anak Daud, mekuah min atendu." Dia terus berteriak minta pertolongan, walaupun orang sekitarnya tidak memperhatikan atau memberikan jalan bagi orang buta, malah menyuruh diam, berhenti untuk meminta pertolongan kepada Tuhan. Tapi itu tidak dia lakukan. Tapi apa yang terjadi? Sewaktu kesetiaannya untuk meminta pertolongan kepada Tuhan, ngadi Yesus. Ngadi Yesus erdalan, e maka nina Yesus, idilona kalak pentang ndai duana. "Mari, ku jenda ka. Apa yang harus kuperbuat bagimu?" Yesus bertanya kepada orang buta, "Apa yang bisa kuperbuat bagimu?" Dia meminta apa yang menjadi kebutuhan hidupnya. Dia bukan meminta apa yang bukan kebutuhannya, tetapi dia meminta apa yang menjadi kebutuhannya. Dia tidak minta emas dan perak, dan umur panjang. Tetapi dia minta, "Tuhan, berikanlah aku bisa melihat." Tergeraklah hati Tuhan Yesus. Mekuah ate Tuhan karena penderitaan yang sudah dia dapatkan selama ini. Dia mengalami kebutaan dan Tuhan memberikan perkuah atena. Seh maka idadap Yesus mata kalak pentang ndai, jenari erpengidah. Ikutkenna Jesus. Artinya, renungan kita membawa kita satu kehidupan, bagaimana kita melihat keadaan hidup kita. Si pertama lebe, bahwa ternyata kalau kita hidup di luar Tuhan, tidak ada kedamaian. Sewaktu kita di luar Tuhan, yang ada hanya kehancuran dan penderitaan si ertubi-tubi. La lit lalap solusi siakap. Semakin hari, semakin tenggelam. Sama seperti bangsa Israel, ya. Semakin dia meninggalkan Tuhan tanpa ada pertobatan, semakin Tuhan berikan kekuatan bangsa yang lain untuk menghancurkan mereka. Semakin hancur. Erlajar kita i bas Minggu Pasion yang kedua, bahwa kehidupan orang yang di luar Tuhan tidak ada mendapatkan kedamaian. Walaupun orang bertanya, "Pendeta, kok ada orang yang di luar Tuhan sukacita?" Itu. Ada juga, ya, orang bertanya kepada saya tentang itu. Ada kok yang saya lihat, dia nggak beribadah, dia nggak persekutuan, nggak diakonia. Pokoknya saya lihat hidupnya di luar Tuhan. Tapi dengan kacamata saya, saya melihat bahwa dia hidup dengan senang. Apakah benar mereka hidup dengan senang? Ula kari tatapen deleng nge nce me bage. Kita melihat gunung, ih, indah sekali gunung itu. Tetapi sewaktu kita masuk ke dalam gunung itu, penuh dengan semak belukar, penuh dengan binatang-binatang buas atau banyak hal yang di situ. Kita lihat bahwa iya, dia hidup tenang, sukacita, tetapi kita tidak tahu bagaimana kedalaman hatinya. Bagaimana kedalaman hidupnya. Apa dia penuh memang tenang dengan apa yang dia dapatkan? Bisa saja dia gelisah. Tidak ada ketenangan hidup yang dia dapatkan. Jangan kita rasa, "Oh, kayaknya dia hidup tenang, ini nggak sama Tuhan. Malah aku yang hidup dengan Tuhan banyak sekali persoalan. Belum selesai satu, ini lagi, ini." Artinya orang yang dekat dengan Tuhan, memang Tuhan hajar kita untuk Tuhan didik. Tetapi yakin dan percaya, setiap ada persoalan, pasti ada solusi yang Tuhan berikan. Oleh sebab itu, dari renungan Pasion kedua bahwa orang yang hidup dengan Tuhan pasti mendapatkan kekuatan. Bukan saya katakan orang yang hidup dengan Tuhan tidak ada persoalan. Tidak. Tetapi orang yang hidup dengan Tuhan, dia akan mendapatkan kehidupan. Karena tangan Tuhan selalu menolong kita. Dan yang kedua, belajar kita dalam Minggu Pasion yang kedua ini, di dalam kelemahan dan ketidakberdayaan kita, belajarlah selalu kita minta pertolongan. Selalu kita mindo perkuah ate Tuhan. Katawari paksa pe kita mindo perkuah ate Tuhan. Teruslah kita meminta walaupun banyak hambatan, ya. Orang buta ini juga sewaktu minta pertolongan kepada Tuhan, dia dimarahi. Kadang-kadang kita minta kepada, ih, tutus ateta eribata, ih, petua-tuaken pe anak kami lit ka bage. Ih, ngerana kita ka, ih, Tuhan itu, ih, tempa kal pandita anak kai. Adi kita nggeluh i bas kebujuren, hidup kita di dalam melakukan firman Tuhan, ada juga orang yang memplesetkan kita. "Ih, kayaknya dia penghuni surga itu. Petua-tua lang penghuni neraka ngah bagi ah me sok rohani, kepeken rohana ninta ka e." Orang yang hidup dalam Tuhan, kok kita plesetkan? Biarlah Tuhan yang berbicara tentang kesetiaan kita kepada Tuhan. Kenapa harus kita menghalang-halangi mereka? Walaupun terkadang orang yang kita kenal itu sebejat apa pun dalam dosanya, tetapi sewaktu dia berubah dalam Tuhan, Tuhan akan mengampuni dosanya. Emangnya kita manusia yang berperkara untuk melakukan penghakiman terhadap manusia? Ndak ada. Ndak ada kekuatan kita untuk menghakimi manusia. Jangan kita seperti orang banyak tadi yang menghalangi orang buta yang dua tadi untuk minta pertolongan kepada Tuhan. Orang buta tadi tepat sekali minta pertolongannya. Dia tepat. Tepat sekali. Dia minta pertolongan kepada Tuhan Yesus. Tetapi untuk datang ke hadiratnya Yesus, memang ada hambatan. Tidak semudah apa yang kita pikirkan. Tapi setidaknya jangan biarkan hati kita, diri kita menjadi penghambat bagi orang lain untuk bertemu Yesus. Hati-hati. Ula kari tutus ate kalak ertoto, Moria sekuit-kuiten nenah Moria, tutus atena ertoto melala asa persoalenna. Nindu ka. Ih, sekuit-kuiten ka kari kam. Utang kuah lit e. Jenda labo lit me bage. Adi tutus ate temanta ertoto, puji Tuhan. Berat gia persoalenna, sibantu ka ia bas pertotonta. Tuhan kuatken nande si anu e Tuhan. Sampat ia, lo pada sikuit ka temanta nenah. Berat persoalenna, tehndu i, berat perbulangenna, la terkatanken. Tehndu i perbulangenna enggo selingkuh, naka i. Ia pe enggo berat perbulangenna se tambahi ka. Me sedak pusuhne. Jangan diri kita menjadi orang banyak yang bisa menghalangi orang lain dekat kepada Tuhan. Tapi biarkanlah diri kita seperti orang buta tadi, tepat kepada Yesus untuk minta pertolongan. Walaupun ada hambatan yang kita dapatkan, jangan peduli terhadap hambatan itu, tapi fokuslah terhadap apa yang mau kita minta kepada Sang Juru Selamat, Yesus. Kadang-kadang persoalan itu ada dan kita minta kepada Tuhan, ada hambatan, apakah pekerjaan kita, apakah sakit penyakit kita, apakah anak-anak kita, apakah suami kita, apakah orang tua kita, dan sebagainya. Banyak yang bisa menghalangi kita untuk dekat kepada Tuhan. Belajar kita sebagai orang buta, semakin dihambat, semakin merambat. Semakin besar persoalan hidup, semakin kencang suara kita untuk meminta kepada Tuhan. Walaupun terkadang, ah, pintu Tuhan tertutup. Jangan. Tidak pernah pintu Tuhan tertutup untuk anak-anaknya. La pernah. La pernah. La pernah pintu Tuhan tertutup bagi anak-anaknya yang bertobat dan kembali kepadanya. Tidak ada. Seperti bangsa Israel tadi. Sewaktu dia bertobat dan mohon. Kalau hanya dia berdoa tanpa ada pertobatan, Tuhan biarkan. Tetapi sewaktu dia bertobat dan kembali kepada Tuhan, Tuhan memberikan pertolongan dan mengeluarkan dia di dalam jajahan bangsa Filistin dan bangsa Amon. Itu yang kita lihat. Jadi, belajar kita, jangan menjadi orang-orang banyak yang menghambat orang lain setia kepada Tuhan dan minta pertolongan. Tapi biarkanlah diri kita menjadi orang buta tadi yang senantiasa berdoa kepada Tuhan Yesus. Dan setiap banyaknya tantangan yang kita hadapi, semakin banyak juga doa-doa yang kita ucapkan kepada Tuhan. Dan yang ketiga, doa orang benar didengarkan Tuhan. Tema kita mindo perkuah ate Tuhan. Dari renungan kita ini diajarkan doa orang benar didengarkan Tuhan. Ini terbukti. Mekuah ate Tuhan, ngadi Yesus. Ngadi Ia bas persoalenta. Karena Dia merasa kasihan kepada kita, Dia berhenti dalam hidup kita dan Dia katakan, idadapna mata Yesus, "Malem kam," nina. Malem mata kalak pentang ndai ibahan Yesus. Kita pe bage, i bas persoalen ndai, i bas kesesaken hidup kita, undang Tuhan, minta pertolongan, "Tolong aku, Tuhan." Pasti ngadi Tuhan. Dan Dia katakan, "Selesailah persoalan." Atau dikuatkanlah kita dalam persoalan, seh maka kita mendapatkan kedamaian. Pulang dengan sukacita, dan terlebih-lebih kita tetap setia mengikutkan Yesus. Karena orang buta tadi, sesudah Yesus sembuhkan dia, dia setia mengikutkan Yesus. Ikutkenna Yesus alu kesetianna. Kita pe bage. Tuhan setiap saat berhenti untuk memberikan pertolongan atau memberikan kekuatan bagi kita. E maka i bas Minggu Pasion, ula kita erngadi-ngadi mindo perkuah ate man Tuhan. Tapi harus ingat, ula ka i bas mindo perkuah ate Tuhan e tetap kita hidup dalam dosa, Tuhan tidak dengarkan doa kita. Tetapi sewaktu kita mindo perkuah ate Tuhan, jera kita i bas dosa, bas Tuhan mindo pengampunan kak ngenca, ya ge. Sebab Tuhan labo ertaktak, adi enggo kita mindo pengampunan man Tuhan, nai pe ko bage, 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 labo bage Tuhan. Labo beru Karo ka iulih-ulihina lang. Tuhan la bage. Adi enggo dung, enggo dung, me bage. Jadi marilah kita tetap melihat, mengoreksi diri kita, apakah kita benar atau tidak benar, hanya kita dan Tuhan yang tahu. Lo pada si koreksi kalak, kita lo pada koreksi kalak. Tapi mari kita koreksi diri sendiri. Apakah benar atau tidak benar kita hidup kita? Minta pengampunan kepada Tuhan. Dan minta senantiasa pertolongan kepada Tuhan. Supaya kita sanggup menjalani kehidupan. Karena kehidupan ini adalah perjuangan sampai garis finish yang Tuhan katakan. Sehingga sewaktu kita sampai garis finish, kita mendapatkan mahkota kehidupan yang Tuhan siapkan bagi kita. E maka, labo lit si megegeh-gegeh kita kerina. Labo lit, ya aku pandita megegeh lang. Ya aku pertua diaken megegeh. Emeritus lang. Oh, pengurus PJJ. La lit kita enda megegeh sada pe lang. Tanpa Tuhan kita ini tidak akan kuat. Tidak bisa, tidak mampu. Tapi karena Tuhan, Dia menguatkan kita, memampukan, dan memberikan solusi dalam setiap jalan hidup kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Tuhanlah tetap si masu-masu kami i bas kerina dampar geluh kami, Tuhan. Ieteh kami, Bapa, Kam Dibata si perkuah. E maka katawari paksa pe kami selalu minta perkuah ate Tuhan. Meminta anugerah Tuhan dan pertolongan. Ngarap kami, Tuhan, maka kami banci katawari paksa pe mindo perkuah ate Tuhan, janah ngajari kami kerina bahwa kami belajar untuk setia, untuk menyembah Tuhan. E maka i bas Minggu Pasion si peduaken enda, erlajar kami fokus nandangi Jesus, labo fokus kami nandangi perbeben kami. Sebab sewaktu kami fokus nandangi perbeben kami, kami tidak lagi mendengarkan suara Tuhan. Tetapi sewaktu kami fokus terhadap Tuhan, perbeben kami pe banci idungi kami i bas gegeh Tuhan. Bujur Tuhan, ajarindu kami guna ndalanken kataNdu. Amin. Mari dage asa bancina tedis kita kerina. Siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tobidur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana, sepaksana ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas kitab Heber 13 ayat 5b ngatakenca, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sebab nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Tupung sisehken persembahenta pengataken bujurta bas Minggu Pasion si peduaken enda, mari dage rende kita i bas Kitab Ende-enden 450, endesken kami man bandu. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami man gelah ialokenndu. Pasu-pasu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen. Mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Kerina jine si aloken, erta ras pe kinilinten, sada bagi si ulihken, asa si enggo sikapken. Pasu-pasundu min si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Sepaksana kita bengket ku bas doa syafaat. Mari lebe ibereken man banta guna ertoto Mindo perkuah ate Tuhan i bas minggu Pasion si peduaken enda, si benaken pertoton sapat pribadita. Ipersada kami toto kami, Tuhan. Janah pertoton kami pe pasti enggo ibegikenNdu. Tuhan si masu-masu kami, Tuhan si ngajari kami, Tuhan si mereken gegeh man kami, lako ndalani kegeluhen si berekenNdu man kami. Secara khusus kami ertoto, Bapa, nandangi kerina pelayan-pelayan ibadah si melayani Tuhan i bas minggu Pasion si peduaken enda. Kam dage si masu-masu kami kerina, gelah pelayanan si lakoken kami enda pe membawa kami lebih mengerti keinginan Tuhan dan lebih setia kami untuk melakukan apa yang Tuhan mau inginkan kami lakukan dalam hidup kami. Tuhan memberkati semua jemaat Tuhan, baik Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR. Tuhan yang memberkati kami semuanya, Bapa. Berkati jemaat Tuhan. Dalam setiap persoalan kami, Tuhan campur tangan dan memberikan kekuatan dan jalan keluar dari setiap persoalan kami, ya Tuhan. Ertoto pe kami i bas wari enda jam 5 karaben, kerina kami serayan Tuhan ngelakoken sidang runggun secara offline. Tuhan si masu-masu, gelah i bas perdalanen sidang runggun enda erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami nandangi turang senina kami Bapa Agung Surbakti. I ja Tuhan sanga enda ia irawat i Rumah Sakit PHC Surabaya, erkiteken ia ngelakoken operasi bypass jantung tanggal 15 Februari, dan semua berjalan dengan baik. Ertoto kami bas pemulihan kesehatan turang kami, Bapa Agung enda, Kam si masu-masusa, gelah ia pe lampas madan i bas daging kulana, karena tangan Tuhan yang menolong dia. Berkati Nande Agung pe si ngerawat rikut ras anak-anak kekelengenna kerinana, gelah i bas perawaten si bereken dokter pe Bapa Agung semakin dipulihkan dalam nama Tuhan. Bage pe ertoto kami i bas wari Senin si pepagi, maka kami melakukan ibadah penghiburan terhadap keluarga Bapak Agatha Sitepu yang dilakukan hari Senin di gereja jam 6.30 malam. Kiranya dalam acara ngapuli enda erdalan kerina alu mehuli. Ertoto pe kami Bapa nandangi PJJ kami sada minggu ku lebe enda. Ibenaken kami me PJJ kami, baik sektor selatan 1, selatan 2, barat 1, barat 2, bage pe timur, banci kerina erdalan alu mehuli, janah kerina pelayan-pelayan firman majelis pe banci ngelakokensa pelayanen alu mehuli. Bage pe ertoto kami nandangi senina turang kami, orang tua kami, si mereken persembahen perpuluhen bas minggu enda pe. Kam dage si masu-masu persembahen perpuluhen si enggo iendesken ku gereja enda. Bahanlah persembahen enda jadi persembahen si erguna guna pelayanen i tengah-tengah gereja GBKP Surabaya, bage pe belang-belang GBKP si rulo enda. Bage pe man turang senina kami si langa nehken persepuluhenna pe, pasu-pasundu pendahin ras kegeluhen kami, gelah kami pe ngasup mereken persembahen persepuluhen yang terbaik bagi Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi orang tua kami, keluarga Pertua Emeritus Nande Suryani Purba, si mengucap syukur i bas kesedihan hatinya. Idahna tangan Tuhan menolong dia. Seh maka acara penguburen anak kekelengenna, Surono, erdalan alu mehuli, janah keluarga pe sehat-sehat mulih, baik ku kuta bage pe si Surabaya sehat-sehat. Janah orang tua kami enda pe sehat-sehat. Ertoto kami, Tuhan, gelah Tuhan si mereken gegeh man orang tua kami enda, serayandu enda, Pertua Emeritus Nande Suryani, gelah ia pe tetap kuat, tetap dihiburkan, karena kami tahu kehilangan anak bukan hal yang mudah untuk dijalani. Tetapi kalau ini Tuhan katakan, serayandu enda tetap dikuatkan, pasti dihiburkan oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. E maka pegegehindu serayandu enda, Bapa, Kam si mpegegeh ia. Rikut ras ucapan syukurna pe, Kam si masu-masu, simpa rejeki maler ku tengah-tengah jabu serayandu enda, dingen sehat-sehat kerina ras anak, rikut ras kempu si berekenndu ku tengah jabuna. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi orang tua kami, senina turang kami, si merayaken ulang tahun sada minggu ku lebenda. Orang tua kami, Nande Agus Barus, bage pe Nande Prince Barus, Agung ras Malem Surbakti, Pertua Bapa Repen Sembiring, bage pe anak kami Pebi Felicia Beru Tarigan. Kami berdoa, Bapa, dalam ulang tahun yang Tuhan berikan dalam satu minggu terhadap orang tua kami, saudara kami, anak kekelengen kami. Tuhan yang memberkati kehidupan mereka. Dan apa pun yang mereka minta ke dalam tangan Tuhan, Tuhan yang memberikan bagi mereka sebagai kado ulang tahun i bas geluhna. E maka Tuhan, iendesken kami senina turang kami si berulang tahun i bas minggu enda, Kam si masu-masusa. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. I ja enggo kami ngelakoken pesta demokrasi bas tanggal 14 si enggo lewat. Ertoto kami, Bapa, gelah hasil-hasil si enggo ibahan, ula min lit i je iputarbalikken, Bapa, atau ditipu. Tetapi kuasa Tuhan si erdahin, janah pemimpin-pemimpin kami si terpilih pe kerina, bage pe presiden, wakil presiden, wakil rakyat kerinana, Kam dage si masu-masusa. Gelah banci pagi jabatan yang Tuhan berikan kali ini merupakan amanah yang datangnya daripada Tuhan, sehingga mereka melakukannya dengan baik, berlandaskan takut akan Tuhan. Tuhan, pasu-pasundu bangsa kami enda pe, bangsa Indonesia enda. Gelah ula lit je perpecahan antara suku ras kerinana, ras golongan, tetapi urapan Roh Kudus Tuhan yang mempersatukan satu dengan yang lain, sehingga bangsa Indonesia berbeda-beda tetapi satu di dalam negara kami, bangsa Indonesia. Tuhan, pasu-pasundu kerina, pedehndu roh perpecahan i bas bangsa ras pemimpin-pemimpin negara kami. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi pemilihen pertua diaken, bengket kami, me kami bas pemilihen pertua diaken 2024 seh 2029. Silakoken pagi i bas sektor i bas bulan April. E pe ertoto kami, Bapa, gelah Tuhan yang memilih siapa yang mau Tuhan pakai 5 tahun ke depan menjadi hamba Tuhan, pertua diaken untuk melayani Tuhan. E maka iendesken kami i bas pemilihen pertua diaken enda ke dalam tangan Tuhan. Tuhan campur tangan, Tuhan yang berkarya, dan kami yakin percaya dengan kekuatan doa kami, Tuhan pasti memilih hamba Tuhan yang sesuai yang Tuhan inginkan. Tuhan boleh pakai kami, suara Tuhan, Engkau yang berbicara melalui kami semua jemaat Tuhan. E maka iendesken kami kerina pemilihen pertua diaken enda ku bas tan Tuhan, Tuhanlah si masu-masu. Tuhan Yesus, sirang mulih pe kami bas rumahNdu si badia enda, sirang alu mejuah-juah kami kerina. Enda toto ras pengarapen kami, reh kami arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ngaloi anak-anakNa si erlebuh man baNa, janah isampati tina pe. Mari sipetuguhi perpadanenta, rende kita sipuji Tuhan, ibabai Ganis Rasingar. Yesus, susah bahagia. Ia berkata, ku ja pe langsung mada pengarapenta kerina. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami alu si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah kam, jadilah saksi ncidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Guna jadi pergegeh man bandu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si ngkawali kam, gelah ola celus, si maba kam ngadep ku adep-adepenNa si mulia. Alu dem keriahen la erpandangen. Dibata si ngkelengi kam arah Jesus Kristus Tuhanta. Siakuilah kemulianNa, kedaulatenNa, kuasaNa, ras pemerentahNa, nai nari, genduari nari, seh rasa lalap. Amin. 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 Ibadahta enggo dung, mari sibengketi paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari, kam kundul lebe, Pendeta. Ya, jadi selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen, bagi si biasana si enggo imomoken man bandu, ya, senina turang kami bage pe anak-anak kami Permata si enda denga reh ku gereja ibadah Minggu, mari kam ku lebe, guna petandaken dirindu. Ya, ise kita sekali nari, ise kita si pertama kali enda ku gereja Surabaya, mari undang kami kam, bapa nande bage pe anak-anak kami Permata, reh kam ku lebe enda guna petandaken dirindu. Lit? Adi la lit, ya. Mungkin seperti biasa, man bandu pendeta bage pe si liturgi, ya, si salam-salamen kita. Ya, bujur.